Бу күннэргэ Таатта улууһугар Мин Тааттам диэн уруһуй күрэҕэ ыытыллыбыт эбит. Манна оҕолор, ыччат, улахан дьон кыттыбыттар. Ол бу уруһуй күрэҕэр биэһин үлэ киирдэ. Бүгүҥҥү биригэ биир олус талааннаах уруһуйчу кыыс Аня Дорофеева туһунан эһиэхэ биһиги сиһилии баҕарабыт. Кинини кытары биһиги Таатталааҕы биирдилээхтэр бит көрсөн кэпсэттилэр. Иван Жегусов аатын сүгэр Таатта гимназиятын үөрэнээччитэ Аня Дорофеева бэрт кыра сааһыттан ийэтэ уруһуйдуурун көрөн харандаас тута улааппыт. Кэнники уһуйаан оскуола сылларыгар идэлэригэр бэриниилээх уһуйааччыларга түбэһэн кыысчаан дьоҕурун салгыы сайыннарар. Ордук дьону-сэргэни уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн диир. Биир дойдулааҕа сахалартан бастакы үрдүк үөрэхтээх инженер-энергетик, Саха СССР Киин ситэриилээх комитетын бэрэссэдээтэлэ, Саха СССР коммунальнай хаһаайыстыбатын бастакы наркома Ананий Кононович Андреев төрүт түөлбэтигэр тиийэн анаан-минээн уруһуйдаабыт. Манна даҕатан эттэххэ, бу алааска 2011 сылтан Олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба тэрилтэтэ сквер туппута уонна сылын аайы Ананий Кононович төрөөбүт күнүгэр түмсэр үтүө үгэһи олохтоото. Бу олоро сылдьыбыт сирэ наһаа үчүгэй айылҕалаах. Ону көрөн олороммун кыдьыктыы бэйэтин наһаа ыраас киһи курдук көрдүм. Ыраас санаалаах, үлэһит уонна бэйэтин норуотугар бэриниилээх киһи. Ол иһин кыдьыктыы талааннаах улуу киһи диэн маннык санааммын уруһуйдаабытым. Оттон айылҕа уруһуйдуур наһаа үчүгэй эбит. Аны саҥа биллим диэххэ сөп. Мин урут дьиэбэр наар уруһуйдуур этим. Уонна айылҕаҕа таххан уруһуйдуур маннык бириэмэни билбэккэ хаалаҕын. Чычаахтар ыллыыллар, дьоннук тыал барыта, һылгылар сылдьаллар ээ. Мин буоллаҕына бу уруһуйдуу тахсарбар хайдах эрэ саас уонна сайын икки арда этэ. Ол иһин биир маннык олох биир дьүһүн буолбатах. Икки дьүһүн барыта холбоспута баар этэ, ону бу холбуурга бу көстөн тураллар. Билигин холобура көрдөххө барыта күөх. Онтон маны уруһуйдуурга икки маннык хараҥа уонна сырдык дьүһүн барыта баар этэ. Мин уруһуйдарбар маннык сырдык дьүһүннэри сөбүлүүбүн. Тоҕо диэтэргин баҕар мин аһайын төрөөбүт буоламмын дуу от ыйыгар һэ ол иһин маннык күөх халлаан күөҕэ уонна от күөҕэ дьүһүннэри холбуубун наһаа сөбүлүүбүн. Мин миэхэ уруһуй хобби диэххэ сөп. Мин оннук бэйэм маннык үлэттэн сынньанан ыарахан кэмнэргэ уруһуйдааммын сынньаныахпын сөп диибин. Ол иһин хоббинан хаалыан сөп.